prendiamo il top gun collegato in master vaffanculo stavo a far giurare la morte stavo subito a cascare le so è buono lascio il video che casco è un agliella è un agliella fammelo saputo a me ho dei riga di atterraggio ora lo vaffanculo guardi i cani che sono ma quanti cazzo sono? li faccio atterraggio per la stampare non lo vaffanculo si mangia un aereo ora lo vaffanculo a terra lo vaffanculo a terra di qua si atterraggio a me oh ma così stai te atterro io no non lo vaffanculo così lascia noi ieri da gas che già stai veloci non io devo da gas così perfetto io credo che questi gatti non mi hanno detto fammi i luoghi un attimo non mi hanno detto non mi hanno detto è è